Hallelujah! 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 Atu bantuk tein nunnak le thaw a kan hlan i a biakinn ah hi zat minung a kan pumtu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah! A ra khomi vialte nan cungah daihnak tlung ko seh. Kai lawm tuk tu bantuk caan sunglawi hi atu hi kum thum a liam ciami kum thum ah khan caan kan nu le nih an rak ka zaangfah le an ka pek atu hi a kum thum hnu ah tutan hi caan ka vun tin ṭhan tikah khin kai lawm taktak si. Kan chairman nu hi atu ka tum bak puak ka duh cutluk in cun kai lawm. Hallelujah, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeiruang ti ah cu kan chungah Pathian bia kha a um tikah cun chim lo in ai um kho lo. Hallelujah! Kan chungah meilin bangin a kangmi Pathian bia um tikah khi phuan kan duh. Cu phuan khawhnak ding caah hmunhma i pek lo ahcun ai phuang kho lo. Tutan ah nu le hna nih an thinlung ah Bawipa nih bia chim i keimah zong hi bantuk tein a bia phuang kho dingin caan an ka pek ve tikah khin kai lawm tuk hringhran. Bawipa nih kan nu le vialte thluachuah pe hna selaw khuaruahhar in hmang chin ko hna seh. Nu vialte lakah ai dawh bikmi hi zabisi nu le an si tiah ka ti. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Zeiruang ti cu an thinlung an i dawt tuk, an pumrua zong a ṭha. Cun kan fale cung zong kan i lawm tuk. Bawipa nih hmang chin hna seh, thluachuah in pe chin hna seh. Hi bantuk tein hla nan kan remh piak tikah nu le pa nih kan i lawmnak bik cu a pakhatnak ah number one pakhat, a pakhatnak cu Pathian a si i a pahnihnak cu kan fanu le kan fapa le nan si. Hi bantuk tein kan hmai nan ṭhut tikah khin nu le pa kan hmai a hngal tuk. Pangpar kan tohmi kan zoh cim lo bantuk tein fanu fapa hi nu le pa nih kan in zoh cim hna lomi nan si. Cu i pulpit cung nan vun dir tikah khin kan i lawm na ha ngan tuk hringhran ti kha vun chim ta ka duh. Le tu zing hi kan i ruah dingmi thli kong hi chim ka duh. Thaw kong hi chim ka duh. Zei ruang tiah cu Pathian nih US ah a kan hruai ve tikah khin um kho loin a rian lawng te a kan ṭuanter tikah khin zabi sinin Pathian rian ka ṭuanmi ka si zong ah an thei rih lo. Makhi khi zei ruang ti thlarau khampi tiah kan ti lengmang tikah khin thlarau khampi cu mihrut pawl nih tuahmi ah an ruah. Cu ruang hrimhrim ah hin ka u nu a ka zul lengmang mi nu nih hin Bible sian na kai hau a ka ti. Ka u Bible siang kai khawhnak ding thazaang ka ngei ti lo, phaisa zong a hau, caan pek zong a hau, ka thazaang zong ka thluak zong nih hin a pe lo e ka ti. Kawl ko a ka ti. Zei ruang ti cu thlarau khampi timi hi kan bun lengmang tikah khin a hrutmi lawng a lammi an kan rel a ti. Thlarau hna in Bawipa nih in pemter hna seh. Hallelujah! Zeiruang ti cu thlarau in dakaw Pathian hi thlarau a si timi tu chun ah hin vun chim hmasa ka duhmi si. Kan Pathian cu thlarau a si i cu thlarau cu Pa Pathian sinak in a lang i Fapa Jesuh Khrih in a lang i Thiang Thlarau in a langmi si. Nihin ah kan biakmi taktak hi thlarau cu kan biakmi a si. Cucaah cu thlarau khawmpi kan ti tikah a huap dihmi si. Hallelujah! Hallelujah! Amen ti ko nan duh zong duh lo zong ah Pathian Bible ah ai ṭial di ko ca khan cu ning te hin cun Pathian ṭha tuk tu zing sia David a um lai mi ni pahra a lak lai cun a dangdang kha kan chairman nu na lawm bia chim lai ka ti le kan chairman nu zong lawm bia toi te lawng ah chim sia David le um lo kai tim mi ka chim duh mi hi a tam ning hi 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 sermon hi thlanga chung ka sermon mi si Zoom ah a ka zohmi nih cun tampi nan hmu lai i minute 20 ka chim chel, 30 ka chim ka chim chel, 35 ka chim chel khi keimah ka Facebook page tein khan ka chim peng i cu ah cu a rak ngaimi cu tampi kha nan ri hlok ko lai ti ka zum i a ka ngai bal lomi caah cun tuzing hi a voikhatnak se lai caah khan nan ngaih ding zong kha a har pa kho men ko. Cucaah cu a hram thoknak sernak in kan rak thok lai i tuzing Bible thiang kar i thimmi hi hmun thum ah ka rel lai i nate a dang kha cu a chimtu in khan chim khawh lengmang kha kar i zuam lai. A pakhatnak ka rel dingmi Bible cu Genesis a ngan pakhat a hme pahnih zawn te kha ka rak rel lai. Pakhat in ka thok ko lai a fian a fian sual lo ca khan a hram thok ah Pathian nih van le vawlei a ser hna tikah vawlei cu mui zong a ngei lo pungsan zong a ngei lo rilipi cu muinak nih a khu i ti cungah cun Pathian ṭhawnnak cu ai chok. Cun a pahnihnak ah ka rel dingmi Baibal cu Isaiah 32 15 na kha a si lai. Asinain Pathian nih voikhat cu a thlarau kha a kan thlah hnawh ṭhan lai. Zeihmanh a ṭhahnem lomi hmun kha vawlei ṭha ah a cang ṭhan lai i lo chung inn rawl tampi a chuak ṭhan lai. Cun a pathumnak ka rel dingmi cu Ezekiel 36nak 26 in ka rak rel lai. Lungthin thar kan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Nan pum chungin lung bantukin a hakmi nan lung kha ka lak lai i tisa bantukin a nemmi lung kha kan pek hna lai. Ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai i ka nawlbia he aa tlak in kan umter hna lai i ka phunglam zul in nan nung lai. A biathiang kan dihlak caah thar in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Thiang Thlarau ka vun sawm ta lai. Hallelujah. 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 Amen. Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Bawipa na thaw ṭhan zing. Bawipa. Bawipa hi biakinn ah na ka dirter caah hin kai lawm tu Bawipa na min kan thangṭhat na fanu ka chung na chiahmi bia hi Bawipa ka chim tikah hin a ra ngaitu vialte an ca nunnak a si i thazaang a si i an i nunpi i Bawipa taksa dam lomi hna nih an taksa damnak an rak hman i thlarau ṭemṭawnmi vialte hna nih luatnak an hmu i numhei ngakṭah hna nih an i lawm i Pa Hallelujah Bawipa cutite cun Bawipa nangmah nih na kan ser hnawh chan hi tuzing ah hin na fanu hmang in phuan a si khawh nak lai Thiang Thlarau nangmah lila ka sinah bia i phuang law bia chim hram ko sawh Thiang Thlarau nangmah kan sawm kei cu minung men ka si caah Bawipa ka chimmi bia hi nangmah nih na ka chimtermi a si zong kha Bawipa minung thinlung ah hin Bawipa rian na ṭuan lai ti ka zumh caah hin kai lawm tuk ka caan vialte nangmah ka chung kan chan zeizong vialte na sunparnak ca si dih ko seh tiin thihnak tho ṭhan Jesuh na min thla ka cam ka biami ka Pathian. Amen. Le zaangfahnak teng ka fale te kha projector te kha rak ka piak ta u law. Number one, khi te khi a hram thok te ah khan khate kan zapi te kan rel ṭi di ta hna lai. One, two, three, four, five si ka fale nih khan cun vai English in khan rak rel u law kan fale ca khan ka duh ca tete khan ka rak tuah i cucun kan hmuh cu rel ṭi hna u si kan kut zong kha cawi pa u si Jesuh thawng in ka nung Jesuh thawng in ka dam Jesuh thawng in ka ṭhawng Jesuh thawng in thluachuak cotu ka si Jesuh thawng in vawlei teitu ka si. Hallelujah! Hallelujah! Na nunnak hi Jesuh Khrih thawng lawng in dakaw si cu. Jesuh thawng ka nung ti hi a theimi na si maw? Jesuh thawng ka nung bak ti na theih lo ahcun na nunnak hi sullam a ngei lomi a sinak kha tuchun ah vun chim ka duh i a pahnihnak ahcun Jesuh thawng ka dam nihin biakinn na rat khawhmi hi Jesuh thawng in dakaw a si cu timi kha tuzing zong ah remind rak in tuah hna ka duh. Cun kan ṭhawnnak zong hi amah Khrih thawng a si ko timi zong kha vun chim ṭhan ka duh. Jesuh thawng thluachuah, thluachuah cu a tampi mi thluachuah kan hmumi vialte hi Jesuh Khrih thawng lawng tein kan comi si ti zong kha vun chim rih ka duh. Jesuh thawng vawlei teitu ka si. Hallelujah! Hallelujah vawlei teitu kan sin ha maw? A ṭhumi vialte Jesuh thawng vawlei teitu, vawlei teitu ka si. Na ka atu bia hi atu ca lawngah ka siloin inn na ṭin tikah nai ṭinpi dingmi ka sermon hi zei pipa nai ṭinpi khawh lo zongah hi panga chette hi vai ṭinpi law ni inn ah va tuah zungzal ti kha vun chim ka duh lo rian na kal pa zong siseh company ah rian na ṭuan pa in siseh susi na lei pa in siseh thingthei na ei na a pa in siseh na tuah dingmi le chim peng seh ti kan duhmi cu ka nunnak hi Khrih thawng a si timi hi thei peng ding le ka damnak Khrih thawng a si timi thei peng ding le ka ṭhawnnak hi amah Khrih thawng lawng a si i thluachuah ka comi vialte hi Khrih thawng lawng a si timi le Jesuh thawng vawlei teitu ka si timi hi na chim peng dingmi ah kan duh piak. Hallelujah! Cucaah cu a dang a tang i Psalm khi vun rel ṭhan tan hau si kan dong tein An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si. Amen. Hallelujah. Na sinak te hi dakaw zei ruangah dah kan lam lengmang? Ka nu mang eng le keimah hi kan hrut lo cu a hmai kan rat ciammam kan lam tikah hin kan sinak do Bawipa nih hi tluk in zeihmanh a si lomi khuabung khua le Leitak khua in a kan chuah i cu a kan chuahtu pa nih damnak a kan peknak do kan lampi mi si cu. Hallelujah. Kan zunzun khawh le kan eh khawh tiang lampi a phumi tu ko si. Kha khan nangmah thong na hmuhmi si lo kha Pathian ṭhawnnak thong lawng te kan hmuhmi si. Cu lakin atu Bible ah kan rel bantuk tein an Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Hallelujah! Nangmah nai tel, keimah kai tel. Miphun kan miphun sinak hrimhrim Bawipa kai lawm tuk tiah na chim sisi ahcun na caah a zungzal thlacam tiah Thessalona ai ṭialmi khin na tuah peng ko lai. Hallelujah! Ka nu le pa hna thlacam awk ka thei lo nan ti kha na sinak te he vun i ruat tuah. Pathian sinak, Pathian nih miphun hi bantukin miphun thiang ah kan sermi hi US caah zei ruang dah thluachuah kan hal peng a hau, thla kan campiak peng hna a hau. USA nih missionary an ratnak thawng in nihin na dirhmun kha Lai lei na sinak te vun ruat ṭhan tuah. Zei ruang ah dah nihin caan tiang Bawipa ka thangṭhat peng, Bawipa ka lawm peng ti ahcun ka sinak kai thei. Ka sinak kai thei tikah ka nu sinak ka thei, ka nau le an sinak ka thei. Cu vialte chung Pathian nih US ram vawlei cung ram ṭha cem ah a kan chiah tikah hin ko kan ṭhutpi kho lo le Bawipa ka lawmmi si cu. Ka ṭa le zong nan theih caan a phan te lai e na u nan u hi a hrut ruat tiah ka ruat hlah u. Ka lawmmi Pathian hi kan sinak vialte chungin sang tuk ah kan chiatu Pathian hi ka lawmmi si cu tiah tha ka pek tawn hna. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Malaysia kan i thawh lai te ah khan ca kan cawng tete ka khan balmi a theimi nan um zong ah khan a thei lomi nan um sual ah rangai ṭhan ta u la Thiang Thlarau kong chim kai tim caah hin Malaysia khan minung sawma ca kan cawng hna i kan rat lai te ah khan si cang. Zeidah ken nan duh nan duh bikmi i chim u tiah an kan ti. Cucu lo thei loin USA kan kal cang lai caah hin ken lo awk a ṭha lomi thil i chim u tiah an kan ti. Lai midang nih lai thil an ti a phunphun an i chim. Kan ni nih kan nupa in kan i zoh le kan pa Thiang Thlarau kan chim lai ka ti. Hallelujah! Thiang Thlarau kan i ken lai kan ti tiah kha minung sawma Laimi lawng te an si an ni di an ni chuak tuk. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau kan i ken caah US kan phan bak in Thiang Thlarau hruainak nihin ni caan tiang khua kan sa. Hallelujah! Hallelujah! Tuzing ah kan pa nih kan nu mah lio te tuzing zeidah sermon na tuah lai ti kha a ka hal tikah Thiang Thlarau kong chim ka duh ka ti lai. Cu lio i na kan rak chimmi te kha a ti lai. Amah nih kan pa nih remind rak ka tuahmi si. Kan pa zong Bawipa nih thluachuah pe chin ko seh. Hallelujah! Nihin na Thiang Thlarau rianṭuannak le cu atu nain number one ah ka rak rel cang bantuk in khan muinak in a khat komi vawlei ah hin ti Pathian ṭhawnnak pi cu ai chok e ti. Hallelujah! Nihin ah Pathian ṭhawnnak zeihmanh na tuah kho lo hi. Thli na dawpmi hi Pathian ṭhawnnak duk ko si. Na cawl khawhmi kan taksa in kan tuah kho lomi vialte a kan tuahtertu ṭhawnnak a kan petu khi Pathian ṭhawnnak lawngte dakaw si cu. Cucu Paul nih Filipi a ngan 4:13 ah ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng thil zeipaoh ka tuah khawh tiah a vun lak tikah nangmah le keimah zong cucu chim peng dingmi cu kan si. Hallelujah! Paul lawng nih ai fian ding si lo. Nihin ah kan nunnak hi USA pi ah Bawipa nih a kan chiah i kan um tikah khin nang zei ah dah na buai? Ka nu le hna Pathian nih an dawt dang buai law nu le va phohpian caan zong nan ngei la lo. Va le sik caan zong nan ngei la lo. Fa le zain ho caan zong nan ngei la lo. Pathian ṭhatnak he ruan hman. Ni inn chungah zei bantuk thil vawlei ah kan um lio caan ah hin a buaimi tampi kan hmai ah um ko. Rili tilet a tho, thlichia a tho. Sihmanhsehlaw cu vialte cu Thiang Thlarau kan sawm tikah cu ni cung kan chunglei nun in daihnak a kan pek tikah cun kan innchungkhar zei a cang kha kan philh tawn. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun Pathian kanmah hi kan minung sinak in a der ciami kan sinak kha ser hram thawk ah Evi le Adam hmang in khan kan hmuh cang. Zei ruang cu cun ni kha anmah kha mawhchiat tu duk hna hlah u. Minung kan dernak kha a langhtermi si. Eve le Adam an tluknak Eden dum i an tluknak a hram kha taktak ti ko lo cu minung zeihmanh an si kan si lonak kha a langhnak a si timi kha tu atu zong hei vun chim ṭhan ka duh. Cucaah cu zeitindah Eden dum cu kan ser ṭhan lai? Eden dum ah Bawipa Pathian nih Eve le Adam cu a komh hna tikah anmah kha biaruah lengmang dingah a chiahmi hna si. Sihmanhsehlaw Evi nih thei ei ruangah an tlolh. Natin cu in khan Pathian nih an i thuh lio cuahmah zeidah a tuah piak hna ti ahcun amah Pathian lila nih an tlungnak hmun in saphaw hnipuan a ṭet kho lo. Amah minung nih an i ser khawhmi cu hnahchawl a si i cu hnahchawl cu ni a vun linh tikah cu a em le a ropmi si. Natein Bawipa Pathian nih cun tu a tha piak hna i cucu phaw cu a eih hnipuan ah a eihter hna. Hallelujah! Cucu Pathian cu dakaw nihin ah a biami kan si cu. Zeiruang cu nangmah lei nai zoh peng ahcun na der peng ko lai i Pathian ṭhawnnak lei na zoh ahcun nihin ah Bawipa thawngin miṭhawng atunai kan aupimi hna Jesuh thawngin miṭhawng ka si na ti kho peng ko lai. Hallelujah! Nihin ah Jesuh thawng ka dam, Jesuh thawng ka nung, Jesuh thawngin a ṭhawngmi ka si kan ti na a ruang hi Pathian nih ai tinhmi vialte cu a fapa Khrih thawng tlinter a duh caah zeizong vialte hi keimah ca a si di timi kha a hmailei ah ka ca kha zangfahnak te a ca tam taktak ka ri i ṭial zei ruang ti ahcun ka chim man zat kha ka chim lai ka chim man lomi kha cu rel te ko u ka ti ca kha tam taktak tein khan ka ri i ṭial mi si. Johan a ngan 13 16 13 15 ahcun asinain biatak phuangtu cu a rat tikah biatak chung ahcun an luhpi hna lai. Keimah nawl a si tiah zeihmanh a chim lai lo. A theimi le a ra lai ding kong tu kha an chim hna lai. Keimah nih kan chimmi hna chung khan a lakmi a si lai caah keimah kha ka thangṭhat lai ti. Hallelujah! Hallelujah! Thiang Thlarau nih a rat tikah a chimmi cu Khrih nih a rak tuah ciami si i amah nih Jesuh Khrih nih keimah kha ka thangṭhat lai ti caah nihin ah nang le kei na thangṭhatmi ṭha tein na fiang maw? Hallelujah! Aho sisat dah ka thangṭhat timi hi ta fiang tein na hngal kho maw? Bawipa nih hngalhfiannak in pe ko hna seh. Cu tite cu ka bia Bible lei ka kiar lai i Genesis tunai ka rak relmi kha muihnak nin a khuhmi cu ti Pathian nih cionak pat ai chokmi muihnak pi nih a khuhmi kha Pathian ṭhawnnak a fawinak ka chim ahcun Thiang Thlarau. Hallelujah! Cun khatlei kam ka chim ahcun thli a vun hrang e ti. Cu thli nih cun vawlei a muimi pi ti cu a cioter e ti. Hallelujah! Be Genesis rel lo a rel a nuam tuk ka khan biathli thuk tampi ai thup fawn. Cucaah cun kha kha ka kal duh nak lei a si lo caah khan ka dang ka kal lai i atuna Isaiah ṭhiamṭhiam nih Pathian nih a sermi thil vialte hna hi ti a thlarau in a domhtlai hna i ti a zohkhenh hna ti kha fiang tein kan hmuhmi cu a si. Sernak rian han Pathian ai telmi si. Nihin ah nangmah le keimah nih kan tuah khawhmi a taktak ti ko cu company kan ṭuan i ka nu in ka tahchun lai ka nu hi tangli hmanh a ong lomi sinatein a ṭuan kho ning khuaruahhar si cu. Zei ruang tu cu Pathian nih dakaw a thiang thlarau fimnak a pek caah dakaw khi tluk mirang ca a harmi khi a thei kho zozok le a rian ṭuan ning a phiat lan ning hi khuaruahhar si. Ka nu in lakah vun ṭha cem ka ti ca ka nu in ka vun la kha kha taktak te cu Pathian nih a bawmh ca si. Hallelujah! Thiang thlarau nih a bawmh ca si cu. Bawipa nih a ka bawmh ti na theih ahcun zeitim ha nai por kho kho lai lo. Mi cung zong na kai kho lai lo. Bawipa nih a ka bawmh ti na theih ahcun numhei ngakṭa zawn ruah lo na um kho ti lai lo i chawnbiak na duhmi pi hi pumrua ṭha an si lai lo, muidaw an si lai lo. Chawnbiak na duh bikmi kha a re theimi an si zungzal lai. Cucu Pathian Thiang Thlarau nih umpimi hna nunnak cu a si. James cu zeibantuk minung dah a si ti ahcun Jesuh Khrih i unau James nih James cakuat kan zoh si si ahcun James pakhat 27 ahcun a timi cu biaknak taktak kan timi hi ti bawmh hi ka Blai Bible ahcun numhmei ngakṭa tiah a vun ti. Numhmei ngakṭa ṭha te zohkhen a ti na teng ka dang Bible nih a timi cu zohkhen a herhmi kha zohkhen le ti. Vawlei cungah thurhnawm lo tein nun tu hi Pathian kan pa biaknak taktak cu a si e ti. Hallelujah! ZBC Khrihfabu hna hruaitu dihlak hna ka rak in sawhpa hna lai ca khan a fak zong fak ko selaw nan nunnak ri i lak ko u ti kha ka duh. Cucaah cun na dirhmun hi nihin ah hin na chawn duh bikmi hi zei bantuk minung dah an si? Na chawn duh bikmi hi nuhmei te a dam lomi te a si awk si. Na kut na tlaih dingmi zong hi cucu a si awk si lo ma cucu James nih Jesuh Khrih a unau a naupa nih a kan cawnpiakmi cu vawlei cungah thurhnawm lo tein a ti tikah hin ka fale vialte zong nan nunnak hi Korin cukat pakhatnak a ngan pathum hme hlei ruk ah timi cu nan pum cu thiang thlarau biakinn a si e ti. Nihin kan ni pumnak hi pulpit le hi vialte hi pul biak biakinn a timi si lo hi. Biakinn taktak cu nangmah le keimah kha dakaw si cu. Hallelujah! Cu biakinn cu thianghlim tein chiah ding kha Bawipa nih a kan duhpiak bikmi cu si i biak thianghlim tein kan nunnak chiah kha Pathian nih ai tinmi taktak cu a si. Cu ve bantukin numhei lak ngakṭa ṭha tein bawm a herhmi ṭha te bawm chan kha biaknak taktak cu a si e ti. Laimi ah ka lung a rawk tukmi pakhat cu keimah cu inn ka um ko na te thawngpang tampi a theimi ka si i ka phan le cangka tein ka u Moses nih agent a tuahmi ah agent ka rak bawm i ningin ni le zartini po kha a zung ah ka ṭhu lamang kum hnih chung kha ama rian ka bawm i cu ah cu an ni cei bik mi cu ani Laimi a si hol a thiam a ka bawm duh lo. Mirang le minak kha duh zong duh lo zong nawl an hau timi kha an chim lengmang tawn. A si awk si lo e, a si awk si lo e, a taktak ti ko lo cun zumtu ti cu kan i ti di cu Khrihfa kan i ti di si ko lo mei. Atu ah cu hika cu idea khan kha pawl kha tial um rua lo tiah ka ruah a um ahcun ka a lang tuk lo i kanmah Lai lei ahcun Kawlram ahcun Khrihyan, Buddha biaknak kha ai tel chih dih. Cu ahcun kan nih Khrihfa cu kan i ti nain Khrihfa kan sinah hi biakinn ah langhter dingmi si lo. Khrihfa kan sinah khoika dah kan langhter lai ti ahcun company na rianṭuannak langhter dingmi si. Hallelujah! Hallelujah! A langhter khotu Bawipa nih in chia hna seh ti zong ka thlacamnak a si fawn. Hallelujah! Atu nai Bible ka vun rel ṭhanmi Ezekiel chungah khan a timi cu thinlung thar kan pek hna lai i thlarau thar kan pek hna lai i ti nan chungah lung bantuk a hakmi lung kha ka lak lai i ti amah hrimhrim nih a kan pekmi thinlung nemnak kha kan pek hna lai a kan ti. Hallelujah! Cucu a tuahtu ding cu ahodah si ti cu Thiang Thlarau si. Hallelujah! Thiang Thlarau lawnglawng nih mi tangah a dorter khawh. Dawtnak vialte kan timi zong hi a taktak ti ko cu minung nih tuah khomi pakhat hmanh um lo i kanmah nih cu mi dawt kan duh tuk ko hna natein Thiang Thlarau he nifatin te ai hawikom lomi caah dawtnak tuah cu a har tukmi thil a si. Sihmanhsehlaw nifatin tein Thiang Thlarau nih ai ai hawikom mi hna nun cu zeitindah an ṭhan ti ahcun ka ngeimi dihlak hmanh kha midang ṭhen dih ning ti thinlung put an ngei. Hallelujah! Cu thinlung put he cun a ṭhangmi na si maw? Ṭha tein vun i ruat ṭhan hna u sih. Ezekiel le 37 kan zoh sisi ahcun ruro kong kan hmuh. Cu ruro kong ahcun ralkap bu ru kha Ezekiel kha bia a ruah, bia a chimter. Nihin ah keimah thawngṭha ka chim khawhnak thaw ka chuahmi zong hi Bawipa nih a ka pekmi thaw si. Hallelujah! Thli vun hrangmi dihlak hi Bawipa nih pekmi a sinak kha hika fiang tein kan hmuh. Ru vialte cu an rau dih. Zeihmanh a si ti lomi, san a tlai ti lomi ru vialte kha Ezekiel an nung kho lai tiah na zum maw tiah Bawipa Pathian nih a hal tikah Bawipa ka thei lo nangmah lawng nih na theih a ti. Hallelujah! Ezekiel thinlung put ai dawh tuk cu. A thei lomi kha ka thei lo a ti ngam. Atu cu kan ni Laimi cu kan thei lomi zong kan thei bantuk kan um cu. Cucaah dakaw kan rawh cu. A thei lomi kha thei bantuk kan um i thlarau khampi kan tuah nak na ra tuah u nan dong te nan luat dih lai cu. Ka chim ngam. Hallelujah! Zeiruang cu Thiang Thlarau umnak dawh luatnak um cu. Zeiruang dah Thiang Thlarau rianṭuan hna nan soi lamang nan do lamang hnga ka ti ah khin ka khuaruah bak a harmi si. Cucaah cun thawngpang kan than hna. Atu Bawipa nih a kan zangfah sisi ahcun ZBC biakinn ah thla August thla ni thum in ni ruk kha Evan Rual Cung te he ka hin program kan ngei lai. Cucaah cun cu ahcun nan dong te atu te note ri i chia u mino ca hrimhrim Bawipa nih hi um kho lo in a ka tuah tikah cun program suai lo awk he a ṭha tawn lo. Bawipa ka huam ti lo ti zong ah Bawipa nizan zahan zan siam ah ka pa thla nih thlacam a kan hruai lio a chimmi Emmaus kalnak lei lam i a kalmi hna minung pahnih tlangval hna pahnih nih Jesuh nih bia a kan ruah kha kan chungah mei bang a alh ko lo mei an i ti bantuk kha ka si. Hallelujah! Cucaah cun ka duh zong duh lo zong ah chunglei in a kang cang ahcun program hi ser lengmang a hau i ZBC nih hin nan ka dinai lengmang na tein Satan maw tai lai Thiang Thlarau ka ti ve ko. Hallelujah! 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 Jesuh dawtnak nih cu a ṭha bik mi kha mi a pek. A ṭha bik kha ZBC ah nan i chiah dih tikah cu Thiang Thlarau ai lawm lo. Mi vialte cu rianṭuan ni cu nikhat in nili zan rian an ṭuan ni si. Ninga ni ruk zarte zarpi hi rianṭuan lo ni a si. Thiang Thlarau ca hmunhma nan pe duh lo. Hruaitu vialte hna ṭha tein ruat u. Ṭha tein ruat u. Thiang Thlarau hmunhma nan pek duh lo in nanmah caah nan i chiah pengmi hi zeidah nan ruahnak si? Thiang Thlarau hmunhma nan pek ahcun a ro a carmi vialte ruro nel rom zo ruro hman kha ralkap bu nganpi a ser khotu. Hallelujah! ZBC nih kan herhmi cu cu thlarau cu si. Kan fale vialte kan chim khawh lomi hna an nun an i ṭhang khawh na ding caah cun Thiang Thlarau rian ṭuan lawng a nga lai timi hi hi hmun hi phuan ka duh. Kan do rih lai maw? Thiang Thlarau thli kha Ezekiel kha rian a fial tikah Bawipa ka thei lo nangmah lawng nih na thei ti tikah thli ko hna a ti. Thli a vun kawh hna tikah cun Ezekiel nih thli a kawhmi hna an ra ciammam i kai Bible ka rel ti lai lo. 37 Ezekiel chung ka rak rel hmanh u. Zeihmanh a ṭhahnem ti lomi ruro kha an vun i sersiam i cuar in tit an vun ngei. Sihmanhsehlaw an nung lo. Zei ruang nan thei maw? Thaw um lo ca si. Cucaah cun Ezekiel kha au hna thli vialte ko hna a ti tikah thli a kawh tikah cu thli an rak ra le thli an rat tikah cu thli nih cun an chungah a vun lut tikah cun an nung. Hallelujah! Cu he cun dakaw thiangthlo rianṭuannak cu si cu. Nan fanu nan fapa hna nan chim khawh ti lomi hna ka fapa kongah tete toite vun khan ka duhmi cu amah um ko bu ah mi nih ruahnak ka halmi hna le thlacam bawm ka halmi hna na fa ṭha kho ti lai lo an ka ti peng. Ka timi cu thiangthlo nih thlen khawh lomi a ngei lo. Hallelujah! Thiangthlo nih thlen khawh lomi a ngei lo ee. Zeitluk misual zeitluk santlai lo zong thiangthlo nih ai tha lo ee. Bawipa na kut ah kan ap ka ti. Keimah ka cawl chung vialte thiangthlo nih rian a ṭuan lo. Thiang Thlarau hmunhma ka vun pek i thiangthlo ka ap tikah cun Bawipa nih ka fa thlennak ah ai tha lo. Hallelujah! Cucaah cun fanu fapa le vialte hna caah nu le pa hna nangmah kha biapi na si kha keimah hi a biapi ka si timi zeitin hmanh philh hlah usih. Nihin ah zeitindah chungkhar ah Bawipa lawmhter lo bu cu na fa ṭha si ti cu na duh. Na fa ṭha si ti na duhmi hi thiangthlo na lawmhter hmasa pei ho cu. Thiangthlo na lawmhter i thiangthlo nih rian a ṭuan cu a rawk cangmi rum han kha ralkap bu nganpi a ser i ral a tukter khotu Israel ralkap bu a chia khotu kan Pathian. Hallelujah! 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 Nihin ZBC ruro bantuk a ummi Khrihfabu hna kan Pathian Thiang Thlarau nih hin nan chunglei nun vialte in thleng dih hna seh. Hallelujah! A thlarau in tawi hna selaw khuaruahhar in nan dihlak in thleng hna seh. Cucu ka thlacamnak zungzal si. Zing fatin te zan fate te thla kan cam hi biakinn hi Bawipa Thiangthlo innka ong ko seh, Bawipa Thiangthlo innka ong ko seh tiah Bawipa sinah ka sawm lengmang. Bawipa nangmah nih thluachuah pe ko hi biakinn pi he tiah thluachuah pek lengmang mi biakinn a si i tuzing ah kei zong thluachuah ka pek lengmang mi ka chim lengmang mi ka peng hnawh chan lengmang mi nan sinah thlarau kong chim khawhnak caan ṭha Bawipa nih a ka pek tikah hin ka pa kai lawm tuk e tiah Bawipa sinah lawm bia ka chim. Hallelujah! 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 Zeiruang ti ahcun ka dawtmi ka miphun vialte hna nihin ah Thiang Thlarau hi Pathian a sinak hi rak hngal law nihin ah Thiang Thlarau khawmpi kan tuah lai kan ti tikah na do ngam ti lai lo e na do kho ti lai lo e. Atu nai Bible ka rak rel bantuk tein khan Johan hi catialtu hi amah mah i bia a chimtu hi Khrih hrimhrim si amah Jesuh Khrih kuda nih a chimmi bia si a timi cu asinain biatak phuangtu kha nan sinah a rat tikah cun biatak chungah an luhpi hna lai i keimah nawl a si ti zeihmanh a chim lai lo ti. Hallelujah! Nihin chungkhar ah keimah nawl kan ti chung paoh zeitin hmanh chungkhar ai rem bal la lo. Keimah ka santlai lo, keimah ka pal. Nu le va karlak zong keimah chambau ruangah nan ti ahcun chungkhar ai rem pang ko lai. Thiang Thlarau nih um hnawhmi hna paohpaoh hi zeitihmanh keimah nawl tiah bia an chim lo dakaw. Keimah thawngin zong an ti bal lo dakaw. Bawipa nih kan pum le kan nun ah ai hlan i a chim ti tu kha amah Pathian tu kha sunparnak a pek zungzal. Hallelujah! Cucaah cun nihin ah na ei khawh, na din khawh, na tuah khawh, inn ṭha na cawk khawh, zeizong vialte na tuah khawh mi vialte hi a taktak ti ahcun Khrih thawng na tuah khawh dih mi lawngte a si ti kha rang hal cang. Nang hal tawnmi kha nihin ah ngan deuh i thok deuh in ruat ti kan duh piak. Atu. Atu hi a liam ciami zarh kha zarh thiang tiah timi a si i cu zarh thiang chungah thawhṭhannak kan vun hman hna. Bawipa nih cu he atu a zarh khatnak bak keimah nih caan ka vun hman tikah hin Thiang Thlarau kong ka vun chim duh tikah hin kai lawm taktak. Zei ruang ti ahcun Thiang Thlarau nih ka nunnak a ka thlennak tete khan zong ka duh. Kan nih keimah cu zungkaimi ka nu nih sian a har le fe te a ka kaiter caah khan ka ngakchia ngaite kum 19 ka tlin le cangka cazi ah lutmi ka si. Cu tikah cun kai porhlaw ngaingai. Zei ruang dah kai porhlaw te ahcun kanmah keimah ṭhi ṭhi Hakha cazi a ṭuan khomi an um rih lo kanmah Zophei chungah. Khate ah cu Zophei nu le tampi dawtu ka ngei le an ka support tuk tikah khan atu hika i Sangsang nu Sangsang nu i anu ka nu nih te pawl cun Thalian nu te pawl nu le nih khin fale an kan hlorh bak cu kan lor colh cu khat tikah khan mimhai ṭha an ka pek tuk te han kai por hlo tuk kan pa he kan vun i um tikah cun tang bak ka vun tla cang cu tikah cun ka tuah khawh ka ti khawh ka ti khawh keimah thawng ka chuahpi lakha ka ei keimah nih kan cawm cu bia vialte ka chim chung zeitim han chungkhar ai rem lo a rami cu zeidah salai tiah nan zum maw zeidah salai pa pawl a zuang ding keimah ti a zuang ding zeidah ra lai lai atu contact ka chim lo lai lei contact do ka chim cu keimah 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 ti chung a rak zuang dingmi cu kutum si Bawipa nih fiannak in pe hna seh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cuti tein cun ka vun si bu ah cu Thiang Thlarau nih kham ka co hi kum hra ka si ah ka kham ka co cang ka pa atu saya Thang Sui te Reverend Thang Sui te keimah hringtu ka pa le te cun ka pa thla sung pa te pawl nih zut khem he ai bura an rak tuah a kum zong he kai cin ken zei ruang ṭhangnak kham ka co ni si han kai fiang kho tuk kum hra te long ka si ka pa ka du tuk la ka tlai chan tuk ca ka nu nih a ka san lo bung ka va ka va kal ve mi si cu ahcun kham ka rak co kham co hnu in khan a sau tuk chung kha ba ta zin ka rak kal ba ta zi cu nan fiang thiam ko lai te phung in ka kal ka kal tikah cun ka aw zong ṭha pa fawn tikah cun sorry kai chim sual cang cu ka kalnak ding po po hi biakinn lei cu ka pan ko e nu bu hna nih an ka du tuk nu bu nungak nu bu tiah min an ka bun le nu bu an kalnak kip po ka zul hna le a ruang cu kei kha ka nu la cu Leitan um kei Hakha kei ma long khua ka sak ca khan kai man zung kai lo cam po kai man ca nu bu sinah kai kom peng tar pawl sinah kai kom peng tikah cun phung in ka um tikah cun porhlawtnak a ra thluahmah a ra thluahmah cu ni cun chungkhar a damter maw no a damter lo keimah tinak nih chungkhar a damter lo khuaruahhar si sihmanhsehlaw ka pa van ram u kha 2009 ah conference a tuah i ama hmang in cun Hakha pi tein kan i pum. Cu hlan ah cun DCM pawl he zong kan rak um ṭi lengmang, kan lam ṭi, kan kui ṭi lengmang, rawl zong kan ul lengmang, a phun phun kan tuah na tein cun ni cun kai porhlawtnak a ka thleng kho nai sai lo. Sihmanhsehlaw ka pa van ram pennak thawngṭha timi bak ah vun kan chim. Zarkhat chung bak a kan cawnpiak te ahcun kai let. Hallelujah! Ka nunnak kha kai let bak ko, ka va ka ngaihthiam khawh ti lomi zong kha keimah sual ruang ka vun ti khawh cang. Thlacam piak zong ka duh lomi kha thla an ka cam piak tikah cun Thiang Thlarau nih a vun ka bawm tikah cun ka tlu le suimilam chio pakhat hrawng salai. Cu chungah cun zeidah ka nunnak ah sermon a ra ti ahcun hi tluk misual hi tluk a simi kan ngaihthiam zei ruangah na va na ngaihthiam khawh lo timi lawng te ra cang. Cu tikah cun aw Bawipa a palmi hi keimah pei ka si hi keimah hi a palmi ka si Bawipa a si ka kal lai ka ti ka rian cu ahcun Judi ka phan cang i Judi cu a sang tuk cang mah ahcun rian tampi atu Chiachini lei ah khan Nepiro a voi khatnak Thinin ona Nepiro ah tinrang chola tinrang kan kai i cu in cun Chiachini lei ah kan tuan chi phone tikah lakha panhi ka ei cang ka lakha kal tak cu ka siang ne mam ti lo ka lakha nang ka sian lo deuh mi cu laphak ti kal tak ha si laphak ti dawr kal tak cu ka siang bak lo zei ruang ti ka ṭa le phung kan i chon tin nangmah na tuah khawh dingmi USA zong ah um lo e ra hla an ka ti tikah kai zum bak ve natein ka nunnak ah thlennak ka ngeih tikah cun ka va hi vawlei cungah a ṭha bik si hallelujah ka fale caah an pa si fale pahnih Christina le Stanley an chuak cang va vawlei cung vialte a ṭha bik cu Stanley le Christina an ca hin hi an pa hi si ti ka fiang. Bawipa nih fiannak in pe dih hna seh. Hallelujah! Nu le va ṭhen ah tam tum hin na va a sinak hin na theih khawh lo ca si. Na va kha na ngaithiam duh lo ca si. Na nupi na ngaithiam duh lo ca si. Cu vialte ngaithiam khawhnak cu thiangthlo ṭhawnnak lawng dakaw a rat cu. Ka pa van ram um hmang in thiangthlo nih a vun ka ṭhang tikah cun ka sinak vialte ka rian ka chiah le a molh cang tiah an ka ti. A hrut cang, a va santlai lomi ah a va fu an ka ti. Hi ruro nelrawn bantuk bak ka sinak kha nate chunglei in ka nunnak cu hninghnonak in a khat. Hallelujah! Malaysia kan phan hi 2011 ah sile kan pa hi ipha pakhat te lawng a rak ngei lai. Ipha pakhat cu minung pali inak sala ai tlum ṭiṭi mi ikhan ah khan a rak kan hnga. Suitcase pahnih te kan phan le phaisa soma te lawng a rak ngei. Natin vawlei cung ka bu ah ai kai lawm bikmi cu kan pa he kan i ton ṭhan kha si. Hallelujah! Zei ruang ti cu thilri cu hmuhmi ah cun lawmnak zeihmanh a um lo hmanh selaw chunglei nun in kan pa ka ngaihthiamnak thinlung put he voi dang ka tawn tawnmi kha si ti lo. Keimah ka thinlung put kha Bawipa nih a vun ka mongnak thinlung put he ka va ka ton tikah cun Thiang Thlarau nih a kan umpi buin kan i ton tikah cun revival a tlung. Hallelujah! Hallelujah! Cu tete cu Bawipa nih lam a ka on piak i Malaysia ka um chung vialte ka nungak lio te i hla ka rak sak piak tawn mi hna an biakinn ah ka rak um a ka sawm tawn lengmang mi Sia Lal Iap kha a rak ṭuannak hmun ah a ka auh i Bawipa nih a rian ṭuan ding an kawh a ka ti le ṭuan a ka ṭuanter ka duh lo, ka ṭuan kho lai lo ka ti. Rian ka ṭuan thiam lo, ka ṭuan kho lai lo ka ti le na ṭuan ho a ka ti le ka ngai lo caah thong ka va tla ta. Lakha zanga kan in pek lai a ka ti. Lakha tlawm tu ka ti ri, ka duh lo. Zei ruang ti cu ka ngam lo bia ka si. Lakha tlawm tu tiah kai ti ter mi kha Pathian rian ṭuan Bawipa ka ti kho lai lo e, zei ruang ti vawlei lei kal mi zitin na Pathian rian ka ṭuan kho lai ka ti tikah Bawipa nih an tim ra ko a ka ti lamang ṭhan tikah cun Bawipa nih atu ICH te nubu zong nih nan bawmh lengmang mi kum khat ah zanga tein kan bawmh lengmang mi ICH khi kan um lio te rak thok mi si i tu tiang te hi atu kan mah nih Neo Life kan zohkhen bantuk te zohkhen mi si. Cu chung ah cu kum hnih le tlawmpal kha cu ahcun rian cu ka ṭuan. Bawipa nih sunparnak vialte co di ko seh. Le cu he cun USA Bawipa nih a vun kan hruai tikah cun cu Malaysia kan um chung vialte kan tuahmi cu thangṭhat lawng te si, Pathian biak lawng te si. Ka fanu Holly hi ka pawi le thlaruk tiang hai ka dinter cang, ka sayapa ka ti, a nga lo a ka ti. Thlariat tiang hi hla ka hruaiter. Ka aw cu a chiat le ṭhat cu nan theimi ka si. Hi ka ni cu nan ka duh lo ka thei ko. Kei cu piat tein bia chimmi ka si. An ka bang ka thei ca ka duh lomi si, ka chimmi si. Hi ka ni cun ani pastor pa ni cun hlasa ṭha thiam tampi an um, Thiang Thlarau nih umpi mi lawng nih hla hruai hna seh ti kha ani a idea si. Hallelujah! Thla khat chungah voi thum po hi crusade camping kan tuah peng hna. Man lo tein Pathian rian kan ṭuan. Cu ti tein cun ka um chung vialte hla hruai ka hla ka hruai pa, nubu ka zohkhen pa, ai se ei zohkhen pa in Bawipa nih a ka chia tikah US kan phan tikah Bawipa nih Thiang Thlarau kan vun ni phor mi kha a kan hmanter tikah cun state kip ah conference kan tuah, rawl ulnak kan tuah mi ah hin ṭhenkhat tampi cu an i fiang lo. Cucaah cun ka dawtmi Pathian rianṭuantu hna, hi hmun zong chim ka duhmi cu Pathian rianṭuantu nih ni caan tiang Bawipa nih a ka zaangfah le zeitin dah ka support khawh hna lai ti lawng hi a ruatmi ka si. Bawipa nih sunparnak vialte co seh. Zeitluk in dah Pathian rianṭuantu thlarau nih umpi mi hna pawl hmunhma an ngah lai. A bia hi an aupi khawh lai timi lawng kei ka ruahmi si. Cu lo ka buaipi mi zeihmanh um lo. Cu i Pathian bia an chimnak hmang minung pakhat tal a thlen ahcun cucu a hlawkmi si ka timi tampi. Nanmah le atu min thangthang nan timi hna pawl hi kan sinah Khrih ralkap ministry Hebrew group kan rak si lio tein kan sinah thawngṭha chim lu lawng te an si. Sihmanhsehlaw nupar cu a theipar zuan hnawmi a si tiah ka kong an ka ceih tikah cun tampi khan nan theimi ka si ko. Ka thinlung ka chunglei nun a hmutu hi Bawipa dawkaw si cu. Zei ruang tiah cu Thiang Thlarau kai buaipi tikah le Bawipa nih ka nunnak hninghno nan a khahter i Bawipa Thiang Thlarau nih a ka umpi tikah cun ka tuah duhmi ka rawl hi ai dang cang. Hallelujah! Ka tuah duhmi ka ka ei duhmi rawl ai dang. Ka tuah duhmi thil ai dang. Cucu nan i dang ve maw? Thiang Thlarau nih an umpi ahcun mu mi kong ceih caan na ngei la lo. Thiang Thlarau nih an hruai ahcun mu Thlacam lo na um kho ti lai lo. Facang na tapa zong in na lam ko lai. Revival hi hi biakinn lawng ah si lo, inn zong ah tla lai i lam cung zong ah tla lai i company zong ah tla ko lai. Cucu Pathian thiangthlo nih umpi mi hna nun cu si. Hallelujah! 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 Cucaah cun ka dawtmi Khrihfabu hna kan hermi taktak hi zeidah a si e? Ṭha tein i check tuah. Nan nunnak hi ṭha tein ruat tuah. Kan a taktak ti ko lo cu cawnnak kong cu ka chim duh bak lo natein kan chairman nu nih khan a vun ka message cang caah khan vun chim pah ve caah cu a ṭha ve ko i Bawipa tu nih kan chairman nu thluachuah pe selaw thli atu kan dawpmi hi Hebrew holh in khan cun ka chim la lo i an kan cawnpiakmi kai cinken mi te a mu. Cu a sullam cu thli ti zong ti si, thaw ti zong a ti rak timi kha si cu. Nihin kan dawp lengmang mi Pathian nih a kan pekmi hi thli zong a langter. Zei ruang dah atu nai Bible ka, ka vun chim ciami ruro vialte an nun ṭhannak ding ah khan thli a hman. Hallelujah! Hallelujah! Pathian nih thli a hman i thli hmang in rian a vun ṭuan. Natein Jesuh Khrih a rat tikah cun a thawh ṭhan in Luka 24 nam vun rel i a donghnak lei a vun tawn hna tikah zeidah a chim ti ahcun a thawh ṭhan thaw a pek hna. Hallelujah! Thiang Thlarau hmu ko u a ti hna. Thiang Thlarau hmu ko u a ti hna hnuah thluachuah a pekmi hna kha kan hmu. Cucaah cun kan dawp cuahmah mi hi Pathian thaw dakaw nai hrawmmi na si cu. Paul nih fak deuh in a vun chimmi cu kannih cu Pathian fate kan si ti tiang a vun ti kha. Atu ah David lah te pawl nan soisel tuk hna khi. Thla kan campiak lengmang mi hna anmah khi mission anmah sinah cun Kawl lakah kannih cu Lai cu tam deuh kan ni ṭhang. Kawl caah an i ṭhang khawh nak ding caah tiah thla nan campiak hna anmah dotu tu an i cang ṭhan cu an sin a vai tel tuah hmanh u nan thinlung nan ruahnak ai let dih lai. Zei ruang ti cu anmah tu khi atu hi hnu kan khar cang hi. Khi kong ka ruah ba hin ka cel lo e, hi kong ka ruah hin ka cel lo. Thla kan campiak mi hna tu nih an kan lawn. Zei ruang cu kan Pathian cu rumnak in a khatmi si cu. Nihin kan biakmi Pathian nih rumnak in a khatmi si cu. Hallelujah! Zeizong vialte in a khatmi Pathian tu ko nangmah le keimah in kan biakmi a si cu. Cucaah cun rumnak kong an chim tikah zei ruangah dah nan ei khawh hna lo? Thiang Thlarau nih hika i nikum kum hmasa i Saya Zawlin Aung te he kan rak tuah lio ah khan ka zawn te khin ka diar keimah cu program a host tu ka si caah khan ka lei te hin ka diar le ka hin worship an sak pa cuahmah bak Thiang Thlarau a rak ṭum le ka sing ka chung bak a vun ka thlen ko hi ka nunnak ah aw kha a rak ka pek ṭhan. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat ko seh. Aw kan pek ṭhan na kal tak cia min na aw vialte kan pek ṭhan tiah cu lio bak ka ka dir lio bak hmamha ya te bang ka thei kho cu cucu a dang vialte caah cun hruh a lo lai ka caah cun a dikmi si. Hallelujah! Zei ruang cu thlarau khawmpi hna kan tuah ka suimilam pahnih chung hna hla kan sa cu pathum hna hla kan sa cu cu vialte chungah hla kan sak te kan aw ah khan battery bantuk dawh ai tun cu a dong cang lai kan aw kha a pit lai ti kan ruah lio caan ah khan cunglei in dat nih khan battery bantuk kan aw kha rak charge tikah khan cu thong in ko hla kha Bawipa thong kan sak ṭhan khawh lengmang mi si cu. Hallelujah! Cu Thiang Thlarau din doko nih hin Khrihfabu nih kan hermi taktak cu si cu. Hi Khrihfabu nih kan hermi taktak hi na fian a si si ahcun zeidah ka hermi ti hi na thei kho ko lai e. Cucaah cun Khrihfabu hna nihin ah nangmah le keimah nih kan biakmi Pathian hi sertu kan Pathian, Fapa Jesuh Khrih, Thiang Thlarau tiah kan timi thumkom Pathian a zummi le a biami kan si. Kanmah nih cun cu Thlarau cu nifatin tein a kan kalpitu, a kan hruaitu, kan nunnak ah a cucu um lo in a nga lo. COVID-19 lio ah khan tampi an rak thi ko kha ti cu ahcun thaw kha Bawipa nih a lak piak cang hna ṭhan hna cang tampi nunnak a liam kha cu lio ah khan ṭha tein ruat hmanh zeitlun dan na thin rak phan ve kha kan thaw hi a duh in a kan pek khawh i a duh in a la khotu Pathian tu ko a kan sertu le kan biakmi hi si cu. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun thil thar kan thlah hnawh ṭhan hna lai ee. Isaiah 32 hlei nga ah Pathian nih thil a sermi hna hi a thlat ro in a domhtlai hna i a zohkhenhnak hna kha kan hmu. Zei ah thil sernak kong zong ah ai tel Pathian Thiang Thlarau cu. Sernak kong ah ai tel. Fimnak vialte zong hi Joseph kha Faro nih a hmuh tikah khan hi bantukin Pathian thlarau nih umpimi hna hi khuazei dah kan hmuh khawh ti lai a ti cu. Hallelujah! Pathian thlarau nih a umpi ca khan dakaw zumlotu pa hmanh nih khan Thiang Thlarau nih umpinak kha a hmuh khawh le wanci rian a pek kha. Daniel zong cu ve bantukin Nebuchadnezzar cu zumlotu sihmanhsehlaw cu zumlotu pa nih cun mang a le piak tikah a timi cu Pathian hna i thlarau nih umpi mi a ti kha cu pei a si hi a ti i Daniel nih mang a lei piak na kan hmu. Cucaah cun Khrihfabu hna nihin ah zei le zong vialte nangmah na nunnak hi thlarau nih an umpi i thiang thlarau kha na chungah pek na si cangmi kha Bawipa nih update vun i tuah. An pek ciami kham kan co sin thiang thlarau cu kan co ko e a hman ko e natein rian na tuan la ter lo chung cu ruro he nai khat zeihmanh tuah kho lomi hi na si ko. Thiang thlarau nih rian a vun ṭuan tikah dawtnak a luang. Hallelujah! Khrihfabu chungah dawtnak a luang. Hallelujah! Thiang Thlarau cu kan taksa duhnak vialte a kan teipiaktu a si. Rom pariat panga pasarih khan nan thei cia tawnmi Rom pariat 26 27 ahcun kan thinlung innka vialte onpiaktu kha amah Thiang Thlarau a si. Hallelujah! Cucaah cun Kolos a ngan panga hlei ruah cun kan minung duhnak in si ti loin thlarau hruai ning tung kan nung e ti. Hallelujah! Hallelujah! Cu thlarau he cun hi Khrihfabu hin nunter Bawipa nih a tinmi si. Cu thlarau he cun nunter le ṭhanter a timmi a si dakaw. Cucaah cun tuchun ah rak rami ZBC Khrihfabu le online rak kan zohtu vialte hna na herhmi taktak hi zeidah si tu ṭha tein rak ruat ṭhan. Na herhmi taktak kan Khrihfabu damnak ding ca cu nihin ah kan miphun damnak ding zongah hin Zerubbabel sinah Bawipa nih bia chim bantukin thlarau thawng lawng a si lai ti kan aupi ca nihin caan tiah cat lo tein Bawipa nih thla kan camter. Zei ruang ti cu ral domi nan do ve ko le cu vialte teinak kan pe tu ding le kan miphun luatnak kan pe kho tu ding taktak hi Zerubbabel sinah Bawipa vancungmi nih a chim bantuk tein na tei ko lai sihmanhsehlaw nangmah ṭhawnnak a si lai lo e ka thlarau tu nih a si lai ti. Hallelujah! Cu thlarau lawnglawng nih cun hi ZBC hi a remter kho lai, a dawhter kho lai, duh a nunter kho lai. Cu thlarau cu kan dihlak nih kan herhmi si, kan miphun zong nih kan herhmi si, US rampi ca zong cu cu thlarau cu kan herhmi si. Cucaah cun fanu fapa hna tampi hna an ro cuahmah mi vialte zong hi Bawipa thlarau nih a tlang hna i thiang thlarau an chungah an nunnak rian a ṭuan sisi ahcun cu a ro cangmi vialte fanu fapa na lung an dong tukmi vialte kha an hninghnomi le hmantlak a Bawipa nih a ser kho dih ko hna ti hi tuzing ah kan i ruah khomi siselaw a ṭhami um siseh cu kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Hallelujah.